Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi berjumpa bersama saya Arif Angon. Ini dia cara mengobati ayam yang suka batuk teman, atau gangguan pada pernafasannya pada saat makan, batuk-batuk seperti ini teman. Ya, sebagai contoh seperti yang tadi teman, ini ayamnya selalu batuk-batuk seperti ini teman. Atau apalagi tersendak itu dalam tenggorokannya atau batuk-batuk. Ya, ini bahannya itu sangat mudah ya kan teman, dari rimpang-rimpang ada di dapur sekitar kita teman. Oke teman, langsung aja kita siapkan 3 siung. Ini ada kunyit, ada kencur, sama jahe teman. Jadi dibuat seukuran jagung seperti ini ya. Ini 3 bahan, kunyit, kencur, dan jahe. Oke teman, ini langsung aja ayam kita cekok dengan kencur, kunyit, dan jahe yang tadi. Jangan lupa yang sebesar itu ya, biar tidak biar bisa ditelan, jangan terlalu besar teman. Karena kasihan ayamnya kan kalau sering batuk, pernafasan terganggu ya kan. Kita juga sebagai Oke teman, ini aja yang dapat saya sampaikan tentang cara mengobati ayam yang sering batuk atau pada gangguan pernafasan. Saya Iri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sukses peternak Indonesia.